Dans les terres lointaines, là où la savane s'étend à perte de vue, on raconte l'histoire d'un village qui n'existe qu'à la tombée de la nuit. Un village qui accueille les voyageurs perdus, mais disparaît au lever du soleil. Un soir, un homme épuisé marchait depuis des jours. Ses gourdes étaient vides, ses jambes tremblaient. Alors que le soleil s'éteignait, il aperçut au loin des lumières. C'était un village. Des cases rondes, des feux qui crépitaient, des voix joyeuses. Les habitants l'accueillirent comme un frère. On lui donna de l'eau fraîche, de la nourriture, et un lit de paille. Tout semblait paisible. Le voyageur, soulagé, s'endormit le cœur léger. Mais à minuit, il ouvrit les yeux. Et il comprit que quelque chose n'allait pas. Le village était plongé dans un silence absolu. Pas un cri d'oiseau. Pas un souffle de vent. Même les flammes semblaient figées. Il sortit de sa case. Chaque maison était vide. Chaque regard qui l'avait accueilli avait disparu. Et pourtant, il sentait une présence. Comme si des yeux invisibles l'observaient dans l'ombre. Terrifié, il retourna se coucher, convaincu d'avoir rêvé. Mais à l'aube, quand il ouvrit les yeux, le village avait disparu. Devant lui, il n'y avait plus qu'une vaste plaine déserte. Pas de cases. Pas de feu. Pas une seule trace de pas. Rien. Il erra des heures, incapable de comprendre. Et puis, au sol, il vit quelque chose. Une petite poupée en argile. Exactement comme celle que les enfants du village tenaient dans leurs mains la veille. Le voyageur emporta la poupée. Mais depuis ce jour, il ne fut plus jamais le même. La nuit, des visages souriants l'appelaient dans ses rêves. Il se réveillait en sueur, le souffle court, comme si les morts l'entouraient. Certains disent qu'il avait rêvé. D'autres affirment qu'il avait croisé les âmes d'un peuple disparu depuis des siècles. Mais une chose est sûre. Si, un soir, perdu dans la savane, vous apercevez les flammes d'un village accueillant, méfiez-vous, car ce que vous trouverez là-bas pourrait ne jamais vous laisser repartir.